Yan. Alis ka dyan. Masakay din, oh. Guys, masakay din daw siya, oh. Oko. Masakay din ikaw. Oko. Tatabi din ikaw. Oh. Ugi-ugi yan, eh. Mamaya, ligo kayo, ha? Ligo kayo mamaya. Hindi na malamig. Ito na natin. Pahinga muna ako. Ito muna tayo, guys. Pahinga. Kahangin. Sarap. Kakakain mo lang. Yan. Oh.